Halò, is mise Màiri NicGuinnein à Griais an Eilean Leòdhais, agus tha mi air a bhith air ais aig an taigh greis a-nis às dèidh tighinn à Glaschu air sgàth a' bhìoras. Tha mo bhràthair a' cluich a' bhucas. Background music? 'S dòcha? Aye. Ged nach robh iarraidh sam bith agam falbh à Glaschu an toiseach, tha mi taingeil gur ann an-dràsta a thàinig mi dhachaigh air sgàth gu bheil na h-uain gam bhreith, agus feumaidh mi ràdh gun do thoirt tòrr toileachas dhomh a bhith gam choimhead anns an lot a' ruighinn timcheall. Bha mise cinnteach gu bheil obair am measg beathaichean a-riamh. Tha caoraich a bh' aig Dad bho bha sinne gu math òg, agus tha mi toilichte a-nis gu bheil mi aig an taigh 's gun urrainn dhomh a bhith an sàs ann, rud nach eil mi air a bhith son crowd bhliadhnaichean air sgàth gu bheil mi air a bhith a' fuireach air falbh. Bha dhà no thrì ùr againn an-diugh sa mhadainn, 's feumaidh sinn a dhol a chur peant orra agus faicinn ciamar a tha dol dhaibh. Tha sinn a' gluasad faisg air an taigh, gun urrainn dhuinn a bhith a' cumail sùil orra.